Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 10 tarík, 7 mac, 2025. Bicibbaror hóboror mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolóre. Terorismot bagi AA Mondu cóorot mazé olfo goríyoré asé dé Rohingya ókkolóre héndilla tuáñra ARSA loiyóre honó taalukat lakodde óile guñça fararé furai de félaiyum buli hoiyóre dómki diyoré aiyér. Bormar 2 nombor sorkar NUG r cúkuriya zana ICC re. Terorismot bagi AA Mondu ar Busidong cóorot mazé Rohingya ókkolóre gereftar gorá. Donald Trump ar Netanyahur mocora Gazzattún manúicoré lorai félaibar. Hóboror kúlasa. Mondu cóorot mazé terorismot bagi AA r torfóttun notun goríyoré arekkán terorismot bagi AA r sekkeng buwa garaiyé dé, e sekkeng enanor buzi zibá asé íbar torfóttun Rohingya ókkol olfo goríyoré asé dé Mondu cóorot mazé e farat mazé zai zaiyoré héndilla terorismot bagi AA ye Rohingya ókkolóre hás goríyoré dómki ókkol diyoré zadde tuáñra zodi ki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Rohingya Solidarity Organization, RSO, e guruf íni loiyóre zodi ki honó taalukat lakodde óile héndilla guñça fararé furai de félaibo buli hoiyóre héndilla aró farailla ókkolóre dhoilla bodhoilla dómki ar hómki ókkol diyoré aiyér dé yó asé. Héndilla aró terorismot bagi AA r torfóttun hoiyóre aiccé dé, zodi ki tuáñrattún tuáñrar farat mazé cánti goríyoré tákibolla issá asé dé óile ar mone hoó dé óile héndilla e guruf íni loiyóre honó taalukat zodi ki no tákodde óile héndilla no lakodde óile héndilla tuáñra tuáñrar farat mazé cántir sáñte tái faribá ar héndilla hóraf manúic ókkol íni zodiyóre tuáñrar farat gólodde óile óhon óhon añáráre hóbor ókkol zanaiyóre diba buli hoiyóre héndilla terorismot bagi AA r torfóttun farailla ókkolóre dómki diyoré aiyér. Bormar 2 nombor sorkar isáfe mana zade ehón National Unity Government, NUG r torfóttun International Criminal Court, ICC r torfóttun Bormar junta militerir sorkaror órottokar zimmadar ókkol hás goríyoré militerir General Min Aung Hlaing só héndilla ítar lamta aró 25 zonoré arrest goríyoré zaibo buli hoiyóre ICC r torfóttun riport bair goijjé dé enanot mazé e NUG sorkaror torfóttun becá-becí cúkuriya zanai. Héndilla NUG r torfóttun aró boyan goríyoré aiccé dé Arakan state ot mazé ehón terorismot bagi AA ye becadiya zaga ítarar kobzat goijjé dé enanolla buliyóre Amerikar nomainda Bormar lai buli hoiyóre zibá niki Jonathan Chir e íbar torfóttun hás goríyoré Arakan state or mamalar uore héndilla Rohingya ókkolóre furafuri hók loiyóre Arakan state ot mazé wabes repatriation goríyoré zaibolla yó NUG r torfóttun hoiyóre aiccé. Terorismot bagi AA ye Arakan state ot mazé hás goríyoré Mondu ar Busidong cóorot mazé olfo olfo goríyoré asé dé Rohingya ókkolóre e ítararé dhoilla bodhoilla goríyoré héndilla systematically zulum ottasar goríyoré onor fore yó héndilla terorismot bagi AA ye hás goríyoré Rohingya ókkolóre sai saiyóre héndilla soilte filte héndilla terorismot bagi AA ttún hagos loiyóre sola foredde héndilla obostát mazé héndilla manúic ókkol ek zagattún ek farattún arek farat zaite yó terorismot bagi AA ttún hagos loiyóre za foredde héndilla halotot mazé terorismot bagi AA ye hás goríyoré Rohingya ókkolóre ar zat forók goríyoré Mondu ar Busidong cóorot mazé becá-becí zulum ottasar goríyoré onor fore yó héndilla Mondu ar Busidong cóorot mazé Rohingyar hoicca fuain ókkolóre sai sairé héndilla óiya noiya hosúri ókkol lagaiyóre héndilla Rohingyar hoicca fuain ókkolóre gereftar goríyore nizar, héndilla zetaráre terrorist Mog bagi ye dóriyore nizar, ítarare honó femili lói hotá hoibolla noder, héndilla zetaráre dóriyore nizargói ítarare terrorist Mog bagi lebari ham ókkol héndilla ítarar sekkáyor máze zendilla ham ókkol gorá forer héndilla ham ókkol gorá de buli hoiyóre Mondu cóorottún Rohingya ekzone hoiyóre aiccé. Israel ar Folostinor larái zibá soler íbat máze hás goríyore Folostinor e saidottún becá beci luksan ónor fore héndilla 50,000or uore manúic ókkol mori giyói, héndilla becá beci gáil ónor foreyó héndilla Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Israel ar Folostinor mamala zennán asé hás goríyore laráire bondó goríbou hoónor foreyó héndilla Gaza máze thal thal manúic ókkol hánallai entezar gorédde cómot máze Israelor sorkare háwai jáñsor hámla gorónor zoriya 7,000or uore manúic ókkol luksan óiye, héndilla éçe bútore 700 foijjonto ni manúic mori giyói, héndilla Israelor sorkare Gazat máze zaga bazagat máze héndilla lattát máze háwai jáñsor hámla ókkol goríyore zar. Héndilla hás goríyore Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu Amerikat máze sófor goijjé dé íbat máze Amerikar President Donald Trump lóiyore dola óiyore mocora goijjé dé íbat máze Gazat máze zedún manúic ókkol asé íninore Gazattún lari félaiyore héndilla Folostinor dhákor musolman dec ókkol zenin asé íninot máze golaiyore dibollái mocora goríyore giyé, héndilla aró Amerikar sorkaror torfóttun Israelor sorkarore dhoóñr dhoóñr hás hátiyar ókkol loiyore héndilla mocora goríyore giyé dé íbat máze modot goríyore zabo buli hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.